Buenas tardes. Esto es una prueba de sonido. Estamos haciendo esta prueba de sonido con Hugo Mense en el contrabajo eléctrico, el griego Ricardo Alonso en la batería, Virginia Ferreira en guitarra y voz, y un servidor, Juan Antonio Ferreira. La gente de sonido está trabajando en este momento. Yo voy a preguntar a Hugo, ¿qué necesitas? Ok. Griego, ¿qué necesitas? ¿Estás bien? ¿Bicis? Quisiera en el monitor, son todas mezclas individuales, ¿no? Te voy a pedir la voz suya en mi monitor, sacarla. Sí, sí. La voz mía subirla 1 o 2 puntos, se puede decir. Y después es una cuestión de la ubicación del amplificador, porque es totalmente invasivo. Viernes 10 de abril 2026, Ciudad de Posada, Plaza Martín, evento Reventón. La hora 12:20, prueba de sonido de Hub, Juan Antonio Ferreira. Es lo que va a hacer esta noche a partir de aproximadamente 21 horas. Muchas gracias. Dentro del marco del evento del Reventón, hecho por la gente de la Cámara de Comercio de Posadeña. Nos van a brindar un show espectacular. Estamos acá en la pared, como decíamos. Es así nomás, prueba de sonido. Ahí lo vemos al amigo. Seguimos con el audio de la prueba de sonido de Hub, Juan Antonio Ferreira. Hacer diapositivas, por favor. No me pidas traducción, no me exijas que te demos. En el parque solo estoy mientras mi guitarra suena.